Azul fell-awen, mṛeḥba yes-wen. Ass-agi uɣaleɣ-d ɣer-wen s la recette n yigriwec. Imi iḍelli nniɣ-awen di la page-inu Facebook, azekka la vidéo d-iteddun xtiret gar griwec akked lmeqruṭ. Aṭas i yextaren griwec. Ṣafi d griwec i irebḥen. Ṣafi, ilaq ad nexdem la recette-agi, u ad dduɣ di lebɣi i wigad i tt-id-yessutren s waṭas. Di la recette n wass-agi neḥwaǧ 4 lkiyat n lfarina. Lfarina ad tesxedmem lkiya i wen-yehwan. Ma tebɣam ad wen-d-teffeɣ quantité tameqqrant, tessemɣuret juste lkiya-nni. Nekk ur bɣiɣ ara la quantité tameqqrant, ṣafi sxedmeɣ lkiya tamecṭuḥt. Umbeɛd ad s-nernu une pincée de sel, taɣenǧayt n sskeṛ, akked lkiya-nni swayes nektay lfarina, ad nessexdem nekkini yis lidam. Lidam nekk dagi sxedmeɣ ssmen, akken tzemrem ad tesxedmem la margarine. Acu, ilaq ara ad yili ifessi, ilaq ad yili juste, ad teǧǧem di berra, ur tettarram ara s afrijider, juste lḥamu-nni n uxxam, ilaq ad yili ifessi ara, ccɣel am la pommade, voilà. Umbeɛd ad txelḍem akk di la farine-nni, u ad tḥukkem très bien. Ayɣer i d-nebɣa akkagi am la pommade? Axaṭer i wakken ur ikers ara, tkers ara lfarina-nni, u ad ɣ-d-iffeɣ yekcem akk daxel lfarina-nni. Axaṭer ma t-id-teḥmum, ad tesmirem akken lfarina-nni, netta yeḥma, lfarina-nni semmḍet, yettuɣal akk, iberren akk, tberren akk lfarina-nni, dɣa tettiwar bac i wakken ad tessefsim. Mais s la méthode-agi, ad yekcem daxel lfarina-nni facilement. Deg ssmen, lkas-nni swayes tektayem, neɣ lḥaǧa-nni swayes tektayem lfarina, swayes ara tkemyem ssmen. Donc, dagi kemyeɣ kan s ufenǧal-nni. Umbeɛd ur tettacarem ara ma d aqemmuc, ad tesxaṣem un doigt. Umbeɛd ad s-tkemyem taɣenǧayt n zzit. Twalam amek tga ssmen-nni, ur yeqqur, ur yefsi. Umbeɛd ma terrem lfarina-nni, ad tebdum ad tettḥukkum i wakken ad ikcem akk lidam-nni daxel lfarina. Lḥamu-nni n yifassen-nwen ad ken-tɛawen i wakken ad ifsi akk ssmen-nni, xaṭer ssmen yeshel maḍi i ifessi. Ṣafi, dagi ur tkers ara lfarina-nni, wa ad d-iffeɣ résultat acki-t mliḥ. Dagi ssmen-nni tettḥukkum kan s ifassen-nwen, ama tḥulfam-as akk i la farine-nni dayen ikcem-itt akk lidan. Twayam tura amek i wen-d-nniɣ, ma aya s la méthode-agi, ur tesɛum akk problème, yerna ad tekfum rapidement, yerna ad wen-d-iffeɣ résultat ma sha Allah, top du top. Mbeɛd mi t-nekfa dagi, ad nexdem un trou di tyemmast, i wakken ad nkemmel les ingrédients qqimen. Dagi ad s-nerr tamellalt, mbeɛd ad d-neddem ma zzher, aman n zzher, azay ufenǧal n lqahwa, nekkini xedmeɣ s wallen-iw parce que sɛiɣ, ẓriɣ à peu près acḥal. Kunwi ddmet-d, win ur nesɛi ara akkagi, yezmer ad d-yawi lqis swaswa. Ad d-iddem afenǧal n lqahwa, u ad t-yesmir ar tmellalt-nni. Umbeɛd ad terwim tamellalt-nni, u ad tesmirem ar tyemmast-nni la farine-nni. Mbeɛd mi nesmir tamellalt-nni, ad neddem afenǧal-nni swayes nektay, ad s-nerr aman, yeqqar ad yacar mliḥ, ad xaṣ azay akkenni rrubeɛ, ṣafi ccɣel, ciṭṭaḥ si nnefṣ, ad izad kan ciṭṭaḥ ɣef nnefṣ, umbeɛd ad s-nerr taɣenǧayt-nni n lqahwa n yiɣes, wa nkumaṣi ad nsixas yis la farine-nni-nneɣ. Normalement, la mesure-agi, ur teḥwaǧeḍ ara akk ad s-ternuḍ aman, tagi d la mesure swaswa, c'est des mesures exactes, donc ur teḥwaǧem ara akk ad s-ternum aman. Lqis-agi yeffeɣ-d swaswa. Umbeɛd la pâte-nni, ur ilaq ara ad tili d taqurant, ur ilaq ara ad tili teḥyuyi, i wakken ad wen-d-iffeɣ ugriwec-nni acek-it. Dagi mi tennejmaɛ yakk la pâte-nni, ad tt-nerrek kan akka ciṭṭaḥ azayen 1 minute, bac i wakken kan ad kecmen akk les ingrédients-nni gar-asen. Umbeɛd ad neṭṭef, ad tt-neqqer d arkelli, u ad tt-nebbi d les boules, u ad tt-nejmeɛ daxel tsacit, u ad tt-nerr s afrijidir, ad terrepuzi dinna akken i waḥed nnefṣ n ssaɛa. Dagi heggaɣ-d lɛsila s wass ad tt-ɛesleɣ. Nekkini lɛsila xeddmeɣ-tt deg uxxam. Ncallah di les vidéos d-iteddun ad wen-d-fkeɣ la recette amek ad tt-id-tessewjadem deg yixxamen-nwen, fiḥel ma tuɣem-tt-id. Dagi tura mi tɛedda nnefṣ n ssaɛa, testeɛfa la pâte-nni, ad nkumaṣi ad tt-nexdem. Atan mi testeɛfa, teffeɣ-d ters u teffeɣ-d ack-itt, tleḥḥu weḥd-s, donc la pâte-nneɣ ṣafi dagi terra yis-i. Mbeɛd ad d-neddem la maïzena, ad d-neddem akk le matériel s wass ad nexdem, bien sûr, ad d-neddem arulu, ad d-neddem la roulette-nni s wass ad negzem. Dagi ad neṭṭef la maïzena, ad tt-nettarra f le plan de travail, u neqɛed bien la boule-nneɣ, ad s-nefk la forme-nni iqeɛden irkelli, i wakken ma ad tt-niṭali, ad ɣ-tishil i lxedma. Dagi ad tt-nessiḥu irkelli, ad nessiɛreq ciṭṭaḥ la pâte-nni, mačči mliḥ. Umbeɛd ad tt-ners ufella la maïzena, u ad tt-id-nepliyi ɣef sin. Umbeɛd ad nɛawed ad tt-nepliyi daɣen. Tura ad twayim la vidéo, normalement tessefhem-d kullec. Umbeɛd i d wamek ad tt-niṭali d tarqaqt i wakken, l'étape-agi, ayɣer i s-nxeddem akkagi, i wakken ad teffeɣ i daxel, u ad yettgermic legriwec-nneɣ, u ad d-iffeɣ d axfafan ack-it. Dagi tura ad nkumaṣi ad tt-id-nepliyi si swadda, umbeɛd win ufella i d-nawi anda yekfa umezwaru-nni, umbeɛd ad nɛawed ad tt-nepliyi daɣen-nni. Voilà, ṣafi, akkagi. Umbeɛd, en même temps, nxeddem toujours s la maïzena, i wakken ad teffeɣ très bien la pâte-nneɣ. Umbeɛd dagi ad tt-niṭali yak d tarqaqt, ama twayam iban-d le plan de travail, ama twayam s tuɣal transparente. Umbeɛd ad nkumaṣi ad tt-negzem u ad nformi igriwec-nneɣ. Dagi tura bac wakken ad t-id-nawi akk ɣef yiwen n lqis, ad d-nawi une feuille, deg-s 20 centimètres di teɣzi, ma di tehri ad tesɛu 12 centimètres, i wakken ad d-teffeɣ igriwec-nneɣ akk teɛdel, i nxeddem akkagi lqis-agi. Dagi tura fiḥel ma hedreɣ-d, parce que la vidéo normalement ad tessefhem kullec, ad tfehmem akk s la vidéo, ad ken-ǧǧeɣ akked la vidéo, u ad nemyiyi ad twayim amek i d-yeffeɣ grijuc-nneɣ di taggara. Dagi mi tebda lekfaya irkelli, ad d-nuɣal s asewwi. Dagi bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ yiwet la remarque kan tamecṭuḥt. Afurnu ilaq ad s-tesneqsem mliḥ, i wakken ur wen-d-tettcaḍ ara s wadda. I wakken, axaṭer déjà ma tewwet akken rapide, donc ad yili daxel d tizegzawin. Yerna s tekkatem akka zzit sufella, i wakken ad tɛawnem bac i wakken ad tfuytti, i wakken ad tcuf ukelli tegriwect-nni, xaṭer ma tcuf akkenni, d win i s-yettaken le feuilletage daxel. Ṣafi, ttɛawanet-tt akkagi s zzit sufella, i wakken ad tfuytti très bien, u ad teffeɣ tegriwect-nneɣ acek-it. Dagi mi tekfiɣ akk s usewwi, donc ad d-uɣaleɣ ɣer lɛesila. Attan lɛesila-nni amek i d-teffeɣ mi semmḍet, teffeɣ-d kan swaswa, ur neggaḍet, ur telli liquide. Teffeɣ-d acek-itt, même le goût-ines n citron, teffeɣ-d acek-itt mliḥ. Dagi ma tebdum ad tɛeslem, ilaq lɛesila-nni, que ça soit lɛesila-nni teḥma neɣ legriwec-nni, ma yella kra teḥma legriwec-nni, lɛesila ilaq ad tili d tasemmaḍt, ma yella kra d le contraire, legriwec-nni ilaq ad yili d asemmaḍ. Tura nkumaṣi ad t-nɛessel. Atan tura amek i d-yeffeɣ, yeffeɣ-d acek-it, yeffeɣ-d d axfafan mliḥ mliḥ. Ṣafi, la recette n wass-agi ad wen-d-iniɣ kan ṣṣeḥ, yeffeɣ-d acek-it. Xaṭer deg yiḍ i d-filmiɣ, donc yecba-yi-d Ṛebbi ur s-fkiɣ ara lḥeqq-ines, ur s-fkiɣ ara, iban-d, dagi iban-d zeggaɣ, mais netta di la réalité yeffeɣ-d kan swaswa, yeffeɣ-d acek-it. Surtout mi iɛessel, teffeɣ-d la couleur-ines acek-itt mliḥ. Atan ugriwec-nni mbeɛd mi iɛessel, yeffeɣ-d acek-it. D'ailleurs, d tagi d la couleur-ines n ṣṣeḥ. Atan sqerbeɣ-awen-t-id, wa twalim. Atan ay yetteftat weḥd-s, xfif, xfif am mi d uyamek. Amek i wen-qqareɣ kul ass, jerrbet-t-id, ur tettendemmem ara. Dagi, am yal tikkelt, ur ken-ǧǧaɣ ara mebla ma sendaɣ-awen-d le résultat, wa twalim s wallen-nwen. Ay yetteftutus weḥd-s, d'ailleurs, kukraɣ ad t-bbiɣ, tellement yetteftutus. Dagi ad wen-t-id-sqerbeɣ très bien, wa twalim amek yeffeɣ daxel, yeffeɣ-d acek-it, yeffeɣ-d d axfafan. Ṣafi, ugriwec-nneɣ yerra yisi. Amek i wen-qqareɣ kul ass, ǧǧiɣ-ken di lehna di lxir, ar la vidéo d-iteddun, ncallah.